Kami mau pamit, mau pulang. Maaf lahir batin ya. Iya. Suling ditiup, suaranya merdu ke tanah. Saya minta maaf, saya tidak bisa menemankan kalian selama perjalanan itu. Karena bisa jadi malam ini adalah malam terakhir saya. Sekali lagi, saya atas nama Ovi Marsudi, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. La ilaha illallah. Ya Allah, boy, kayaknya dia pakai speaker masjid yang belah mari tuh. Kita susul yuk, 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 ayo. Ayo buruan. Itu orang kampungan banget, Pak. Ya, speaker masjid dimainin. Aduh. Lagi soundcheck bener apa? Ayo, Mama, ayo, ayo. Ini rohnya belum kumpul lagi nih, jatuh lagi nih tidur nih. Nyok, nyok. Sulit manusia. Udik banget ya. La ilaha illallah. La ilaha. Kamu kenapa? Pi. Kenapa lu? Opi. Kamu kenapa, ih? Gue minta maaf ya. Ini apa? Apa sih ini? Tom, gue minta maaf. Tom, Apa lu? Tom, oh, Agak apa lu? Apa? Gue minta maaf. Agak, apa? Apa? Ma. Apa lu? Minta maaf, Ma. Mama, apa lu? Lah. Ya Allah, kalau emang takdirnya hamba udah waktunya meninggal hari ini, hamba ikhlas ya Allah, hamba ridho. Pi, bangun Pi. Pi. Bisa masih. Pi bangun Pi. Beneran banget sih, Pi. Pi. Oh Pi. Pi. Ma. Ma. Oh Pi, Ma. Pi. Oh Pi. Woi. Opi. Copet. Pi. Woi. Copet. Pi. Astagfirullahaladzim ya Allah. Kak Lulu kenapa? Mimpi buruk lu. Saya mimpi buruk tentang Ovi. Mimpi buruk jangan diceritakan. Mimpi buruk berasal dari setan. Maka jika salah seorang dari kalian bermimpi buruk, hendaklah meminta perlindungan kepada Allah karenanya. Ini hadis riwayat Al-Bukhari. Jadi kalau kalian bermimpi buruk, segeralah meminta perlindungan kepada Allah dengan membaca ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Opi. Woi. Opi. Copet. Pi. Alhamdulillah disiuman. Hah? Kok bidadari surga tua begini? Enak aja lu, emak gue nih. Lu, gue gulung lu. Bang, lu dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kami mau pamit, mau pulang. Maaf lahir batin ya. Iya. Suling ditiup, suaranya merdu. Ke tanah abang membeli baju. Adek-adek manis bagaikan madu. Abang pulang, tolong jangan dirindu. Bagus, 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 bagus. Satir ya. Ajib-ajiban pada santai pada berpantun di sini. Ngapain? Anda juga bisa kalau cuma berpantun. Kuda belang si kuda poni. Cepetan pulang, aneh udah gerah ngeliat antum pada genit-genitan di sini. Iya, ke Bekasi beli sekuteng. Terima kasih keranjang areng. Anak kucing dia ngomong, udah tidur dihinggapin lalat. Bye-bye kalau ngomong, nanti antum bisa kualat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tolong dorongin. Udah cepet. Tolong dorongin. Ah, ini motor tuker sama singkong makanya. Enggak ada Tenaga, gunanya. yang kuat dong. Assalamualaikum. Gerah aja. Buruan. Waalaikumsalam. Mang Suse punya calon istri pada hali-hali. Cantik-cantiknya naujubile. Kagak boleh aneh meleng dikit udah digodain sama orang. Giliran aneh yang godain, aduh, pada malu-malu kucing meong-meong. Padahal si aneh tahu betul berharapnya total sama Ana. Itu yang namanya perempuan, masya Allah. Boy, ini buat bekal di perjalanan lo. Ini halal nih Boy. Mak nyelengin tiap habis jualan peyek. Makasih, Mak. Tapi mohon maaf sebelumnya. Bukan Apoy menolak pemberian emak. Tapi Apoy pengen dalam menjalankan amanah ini nggak bergantung sama uang, Mak. Kan ustadz dari pesantren bilang ini adalah perjalanan amanah. Dan Apoy menganggap diri Apoy sebagai seorang musafir yang cuma untuk menggapai ridho Allah, Mak. Amin. Mantep bener hati lu Boy sekarang. Mak demen dengernya, alhamdulillah. Biar semua amanah diridhoi dunia akhirat ya. Iya, Mak. Apa sayang Mak? Mak juga. Ya. Mak, boleh kali kening Tommy dicium juga, plus tambahin doa. Soalnya selama ini Tommy nggak pernah dicium kening sama papa mama, apalagi didoain, Mak. Boleh, Mak? Sama, saya juga. Saya pengen banget dicium keningnya. Anggap saya sebagai anak emak. Saya nggak punya orang tua. Saya nggak tahu siapa orang tua saya. Saya mau dicium kening saya juga, Mak. Saya juga punya orang tua, Mak, yang ngasih saya, yang sayang banget sama saya. Tapi saya sudah menghiraukan mereka. Saya durhaka, Mak. Saya salut sama Apoy, Mak. Saya salut, Mak, sama Apoy. Apoy sayang banget sama Mak. Iya. Semua udah Mak anggap anak Mak. Ya. Mak doain ya. Iya, Mak. Makasih, Mak. Berempat udah jadi saudara, jangan pada berantem ya. Ya. Kalau memang lu udah pada mantep hati lu berangkat. Jangan nengok lagi ke belakang. Ya, insya Allah, Mak, insya Allah. Mak, makasih, Mak.